COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah hand in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Hakhanet nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tuten Hakhanet nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Vice President Tu Pu nih Bungzung pawng lei um Mirang vawlei sehzung saknak ding a zoh. Taingen hrawng lam a rawk ti ka theih ah kaa hngilh khawh lo caah furpi theng ah nan lam zoh ka ra tiah Vice President Tu Pu Henry Van Ṭhio nih a chim. Vice President Tu Pu Henry Van Ṭhio sinah Hakha khuanu khuapa nih thil biapi pathum an halmi tlamtlin dawh a si. Tedim pengkomh an ngahnak ding caah President cungah aa hngat tiah Vice President Tu Pu Henry Van Ṭhio nih a chim. Hakha sii-inn cu ihkhun zanga sii-inn si kho ding Vice President Tu Pu Henry Van Ṭhio sinah an hal. Palawa ralzaam hna me an sungh lonak ding ramkulh thimnak zung nih tawlrelpiak an si. PCV2 zawtnak in Thantlang ah vok 1300 leng an thi cang. Hakha Khuathar sang August 16 ah motorcycle pahnak in minung pakhat a nunnak a liam. Lamtuk le Zokhua kar caw a firmi pa nih caw pakhat ka rak fir bal tiah a phuan. Tualchung thawng ka rak chim lai. Vice President Tu Pu Henry Van Ṭhio nih Bungzung pawng le um Mirang vawlei sehzung saknak ding a zoh. Myanmar ram Vice President Tu Pu Henry Van Ṭhio le ramkomh minister hna nih August ni 16 ah Bungzung pawng lei um e ah sak timmi Mirang vawlei sehzung hmun an zoh tiah kan theih. Ramkomh in pengkomh le leitang chuak lei Deputy Minister Dr. Ye Min Shwe nih hi Mirang vawlei sehzung tuah khawh a sinak ding pawl a chimrel. Cun kei nih Brick Mountain Industrial Company Limited in thiamsang U Ting Sing nih Hakha peng Bungzung pawng Lungrang tlang ah Mirang vawlei sehzung tun 5000 saknak ding kong siseh, rifalei donhmi tlam a tlin cangnak kong ti bantuk chimrelnak ka ngei ve tiah Pu Ngun Sa Aung nih The Hakha Post ah a chim. Hi kong ah Vice President tu Pu Henry Van Ṭhio nih nihin tiang hi ramleng Mirang vawlei kha tangka a tampi dih in kan cawkmi a si. Atu lei um A i Mirang vawlei sehzung kan tlamtlin ahcun kanmah nih Chin ramkulh ca lawng si loin Makui ramṭhen le Sagaing ramṭhen hna he aa naihnak hmun a si tikah mah ramchuak thil kan hmang kho cang lai. Cu pinah kiangkap khuami asiloah Chin miphun rian tampi an kan ngeihter lai. Kan pawcawmnak zong a ṭha lai tiah a chim ve. Hi Mirang vawlei sehzung rianṭuannak kong he pehtlai in tangka cawi khawhnak lam zong a si khawh chung in ramkomh cozah nih kan tawlrel lai ti zong Vice President Tu Pu Henry Van Ṭhio nih a chim fawn. Taingen hrawng lam a rawk ti ka theih ah kaa hngilh khawh lo caah Furpi thang ah nan lam zoh ah ka ra tiah Vice President Tu Pu Henry Van Ṭhio nih a chim. Tuten Vice President Tu Pu Henry Van Ṭhio Chinram a rak tlawn hi Taingen hrawng lam a rawk ti ka theih tawn kha kaa hngilh kho lo i Furpi thang ah lamsul zeidah a lawh ti zoh ruah ah ka ra tiah a kan ti tiah lamsul Minister Pu Sui Ṭhio sin in August ni 17 ah kan theih. Tedim in Taingen lam hi cu hlan ahcun khuk cancan in lam a kual tawn tak ko. A rawk lengmang fawn asinain atu hi menghra tluk kha concrete kan phah cang i a ṭha tuk cang. Vice President zong nih ka lungre a thei peng. Zan zong kaa hngilh khawh lo caah furpi thang ah rak zoh ding in ka ra a ti. Asinain ka ruah ning nak let in nan lamsul a ṭha ko tiah an kan ti tiah Minister Pu Sui Ṭhio nih The Hakha Post ah a chim. Tuten Vice President tu Chinram a rak tlawn ah Hakha sangthar sammi kong siseh, Bungzung pawng le um e Mirang vawlei sehzung saknak ding kong siseh, Hakha sii-inn ihkhun zahnih a simi kha ihkhun zanga tiang chap ding in an hal i a tlamtlinnak ding in kaa zuam lai tiah bia a cah hna tiah kan theih. Vice President tu Pu Henry Van Ṭhio sinah Hakha khuanu khuapa nih thil biapi pathum an halmi tlamtlin dawh a si. Hakha khuanu khuapa nih Vice President ṭhu Pu Henry Van Ṭhio sinah thil biapi pathum an halmi cu kan ruahpiak ko hna lai tiah a leh hna i tlamtlin dawh ngai a si tiah ṭuanvo ngeitu sinin August ni 17 ah kan theih. Thil biapi phunthum an halmi cu Hakha sangthar samhmi lamcawhnak, lungphahnak ti le mei ti bantuk man pekpiak ding, Hakha sii-inn hi ihkhun 200 lawng a simi kha ihkhun 500 ah chiahpiak ding le Hakha Ṭhawng Hall a thar in sak ṭhan ding ti bantuk a si tiah kan theih. Kan halmi cu kan ruahpiak hna lai an kan ti ko. Cun amah a vun zultu ṭuanvo ngeitu minister hna zong nih a si khawh chung in kan i zuampiak hna lai an kan ti ko caah tlam a tling lai kan zumh ko tiah Hakha khuanu khuapa in Pu Ngun Sang Aung nih The Hakha Post ah a chim. Atu bantuk in thil an halmi lakah sangthar sammi nihin tiangah billion 2.6 a dih cang i a dihlak ah billion 4.4 a dih ding a si. Ṭhawnghol siseh, Hakha sii-inn ihkhun 500 tiang chep ding siseh, tlamtlin dawh a si ko tiah kan theih. Tedim pengkomh an ngahnak ding caah President cungah aa hngat tiah Vice President ṭhu Pu Henry Van Ṭhio nih a chim. Chin ramkulh a ṭhanchonak ding zohfel ding ah a rak tlawngmi Myanmar ram Vice President ṭhu Pu Henry Van Ṭhio sinah Tedim khuanu khuapa hna nih Tedim peng pengkomh a ngahnak ding tel in thil phunruk an hal tiah khuami hna sinin theih a si. Vice President ṭhu Pu Henry Van Ṭhio hi August 12 ah Tedim khuapi Salawng sang Sangsang Run sianginn number one ah Tedim khuanu khuapa hna he tonbiaruahnak an ngeihnak hmun ah a cunglei thil pawl khi an halmi a si tiah Tedim khuami Sia CS Mungno sinin kan theih. Tedim khuanu khuapa hna nih Vice President sinah an halmi thil phunruk hna cu Tedim Mahada Airline ngahnak ding, pengkomh ngahnak ding, Tedim sii-inn ihkhun 100 in ihkhun 200 tlum a si khawhnak ding, GTI sianginn ngah khawhnak ding, khuachung ah dinti ṭha tein ngah khawhnak ding le Tedim khuapi chungah ṭhawng hall ngah khawhnak ding hna a si. Hi an halmi cungah Vice President ṭhu Pu Henry Van Ṭhio nih atu nan halmi pawl hi cozah budget he aa pehtlaimi lawngte a si tikah ralrang in tuah awk an ṭha lo. Cun atu hi COVID-19 ral nih an kan den lio a si tikah harnak a um pah ngai tiah a leh hna. CS Mungno nih Paletwa peng le Tedim peng pengkomh ngahnak ding caah a herhmi ca pawl zong Naypyidaw ah a kuat dih a si cang. Pu Henry Van Ṭhio nih cun hi kong hi keimah nih biakhiahnak ka tuah kho lo, President cungah aa hngatchanmi a si tiah a chim. Cun Tedim khuanu khuapa hna nih kan halmi a dang zong hi kan va ngah maw ngah lo maw ti hi a fiang rih lo tiah The Hakha Post ah a chim. Myanmar ram Vice President ṭhu Pu Henry Van Ṭhio hi ninga chung Chin ramkulh a ṭhancho ning le rianṭuanmi pawl zohfelnak ah a rak tlung i Union Minister Dr. Min Ting Ci, Union Minister U Ting Shui le Minister dangdang nih an rak zulh hna tiah kan theih. Hakha sii-inn cu ihkhun 500 sii-inn si kho ding in Vice President ṭhu Pu Henry Van Ṭhio sin ah an hal. Hakha sii-inn hi ihkhun 200 lawng a si i tutan ah Chinram a rak tlawngmi Vice President ṭhu Pu Henry Van Ṭhio sin ah ihkhun 500 si kho ding in an hal tiah kan theih. Tutan Vice President ṭhu Pu Henry Van Ṭhio sin ah Hakha sii-inn hi ihkhun 200 lawng cu a si kho lo, 500 tal cun kan tuahpiak tiah a kan hal. A ngaingai cu Myanmar ram ramkulh le ramṭhen 14 lakah ramkulh le ramṭhal pali ahhin ihkhun 500 a ngeimi khuali kan um. Cu ahcun Chin ramkulh kan i tel ve. Cucaah ihkhun 500 kan hal i amah zong nih ka rak i zuam lai tiah bia an kan kamh tiah Chin ramkulh cozah lamsual minister Pu Si Ṭhio nih The Hakha Post ah a chim. Tutan Vice President ṭhu Pu Henry Van Ṭhio a rak tlawn hi lamsul zoh ah siseh, khuaram ṭhanchonak rian pawl zohfel ah siseh, Bungzung pawng lei um e ah Mirang vawlei sehzung saknak ding ah siseh, a rak tlung i Hakha khuanu khuapa zong nih sii-inn kong siseh, sangthar sammi man kong siseh, ṭhanghol kong siseh an halmi zong ka rak i zuam lai tiah bia a kamh hna tiah kan theih. Tainak a si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Palawa ralzaam hna mee an sungh lonak ding ramkulh thimnak zung nih a tawlrelpiak hna. Myanmar ram cozah ralkap le Rakhine hriamtlai phu AA hna karlak kahdohnak ruangah Chin ramkulh Palawa peng chungah ralzaam chungin mee a thla khomi hna mee an sungh nakhnga lo ramkulh thimnak zung lei nih an tawlrelpiak hna tiah thimnak zung lutlai Pu Lin Caw sin in kan theih. Palawa peng chungah a um i mee thlaknak nawl a ngeimi hna mee an sungh nakhnga lo le tluang tein mee an thlak khawh nakhnga tiin a hlankan in timhcia a si. A ṭha lei zong a panh ko lai timi ruahchannak kan ngei tiah Pu Lin Caw nih a chim. Atu ah Sami khuachung ah a ummi ralzaam hna caah mee cazin an tar khawh nakhnga Minister Pu Su Htet a rak rat lio ah cazin zong an lak cuahmah. Mee cazin hi a tar cu an tar khawh te ko lai tiah Sami khuami NLD Chairman Pu Su Than nih a chim. Thimnak zung lei in rian ngei hna nih cazin an rak lak. Cazin an lak hmanh hi a caan a sau rih lo. An lakmi ai lim maw lim lo tu cu ka thei kho ve rih lo tiah Pu Su Than nih The Hakha Post ah a chim. Chin ramkulh Palawa peng ah kahdohnak a chuah pah lengmang ko nain mee an thlak khawh nakhnga le thimnak an tuah khawh ve nakhnga ramkulh thimnak zung nih ramkomh sin tiang a hal ko tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Pu Lin Caw nih ral a thawhnak hmun a si caah harnak tete cu a um pah lai. Asinain thimnak ai tuah khawh ve nakhnga kanmah leikap nih cun kan tawlrel ve ko. Ramkomh sin zong ah nawl kan hal. Atu ah mee zung zong honpiak ding in tinhlamh cuahmah a si. Cun mee cazin zong hi a voikhatnak kan tar lio ahcun ralzaam pawl hi anmah an umnak khua he aa pehtlainak ah tar a si. A voihnihnak tu ah hin cun anmah atu an umnak ralzaam camp ah tarpiak kho ding in tawlrel cuahmah a si. A tlam zong a tling ko lai ti ruahchannak kan ngei tiah a chim chap. Cun ralzam camp ah a ummi Pu Ang Kyo nih thimnak tuah khawh ding cu kan i ruahchan ngai ko. Ramkulh thimnak zung zong nih an tawlrel cuahmah ve. Thimnak hi va tuah kho hmanh usih law thimnak ni taktak i me kan thlak tikah tluang tein me kan thla kho lai maw? Cun kanmah caah a him taktak ko lai maw timi kan ruat tiah The Hakha Post ah a chim. Thonghnih kum 20 kum Myanmar ram thimnak ah Chin ramkulh chungah me cazin a thla kho minung 3,000 le 70,000 leng kan um tiah theih a si. PCV2 zawtnak in Thantlang ah vok 1300 leng an thi cang. PCV2 zawtnak in Chin ramkulh Thantlang peng ah inn zuat vok cu April thla thawk in atu tiang ah vok 1360 an thi cang tiah Thantlang peng penguk zung in kan theih. Thantlang peng zuatkhalhnak zung lutlai Dr. Liam Bawi nih vok hi a thi ding zong an um ti lem lo, a dih pah cang. Tuan deuh thla chungah an thi i zarhhnih khat cu a dai nain tu thla chungah tlawmpal an thi ṭhan tiah a chim. PCV2 zawtnak hi inn zuat vok le ngal hna sinin a chuakmi a si. A damnak sii cu a um ko nain a damnak sii taktak a um lo. Cucaah zawtnak khamnak lei tu hi biatak tein tawlrel a herh. Vok hi a dang tein vokkom ah chiah ding, vokkom chungah minung luh lo ding, mawṭaw thilri tibantuk zong ṭha tein zohfel ding, thianghlim tein tuah ding a si tiah Chin ramkulh zawtkhalhnak zung lutlai Dr. Joe Tu nih The Hakha Post ah a rak chim. Vok an thih ning hi rawl an ei duh lo. An kaa in bonbare a tawh. An hnar in thi hna a chuak i caan sau a rau lo an thi colh tiah kan theih. Atu bantukin innzuat vok a thih caah Thantlang khuami hna chawlehthalnak lei ah a hnursuan ngai tiah Thantlang No. 1 khuabawi Pu Van Thlir sin in kan theih. Voksa ei awk ah siseh, ṭhitum thlacamnak ca zongah vok cawk ding zong a um ti lo. Atu bantukin vok an thih dih caah khuate lei in vok luhpi khawh zong a si lo. Khuate lei ah kalpi khawh zong a si lo i chawlehthalnak lei ah tampi a hnursuan. A cheukhat cu tangka lut zong an ngei ti lo tiah Pu Van Thlir nih a chim chap. Hakha Khuathar sang August ni 16 ah motorcycle pahnak in minung pakhat a nunnak a liam. Hakha Khuathar sang August ni 16 ah motorcycle pahnak in minung pakhat a nunnak a liam tiah sakhan hmu Myo Win Hlai sin in August ni 17 ah kan theih. Hakha sakhan hmu Myo Win Hlai nih Hakha khuathar ah zarhpini zanlei suimilam 6 le cheu ah mino pahnih nih zurit bu in cycle an mawngh i upa pakhat kum 85 pa lam a kal lio ah an va pah. An pahmi pa hi Pu Kap Luai a si i khuathar sangmi a si. An pah hnu ah sii-inn ah kan kalpi i zan suimilam 7 le minute 45 ah a nunnak a liam tiah The Hakha Post ah a chim. Motorcycle in a pahtu pa hi Cung Tin Thang, Cawbuk sang a si. Kan check lai i Yimpa 33 Solphung ngan upadi pohmah 304.A 337 279 phungning in dantat a si lai. A pahtu pa zong sakhan ah kan chia ko tiah Hakha sakhan hmu nih a chim chap. Hi motorcycle an i pahnak hmun hi Hakha Khuathar sang Myatta Store pawng ah a si tiah kan theih. Lamtuk le Zokhua khua kar caw a firmi pa nih caw pakhat lawng ka rak fir bal tiah aa phuan. Lamtuk le Zokhua khua kar caw a fir tiah lunghrinh in tlaihmi pa nih caw pakhat lawng ka fir tiah aa phuan tiah Hakha sakhan hmu sinin August ni 17 ah kan theih. Hakha sakhan hmumi Win Hlai nih Lamtuk le Zokhua khua kar ah caw a firmi pa lunghrinh in kan tlaihmi pa nih mah hlan ah caw pakhat lawng ka rak fir bal. Atu caw hi cu keimah tuahmi a si lo. Mah hlan caw ka rak firmi hi Kalaymyo lei ah ka zuar tiah amah tein aa phuan tiah The Hakha Post ah a chim. Atu kan tlaihmi pa hi a min ah Nan Aung Si U a si. A kum kum 27 a si. Kankaw peng Tintaw khuami a si. A pa min ah U Cho Win a si. Kawlmi a si. Amah zong hi phungrelnak sualphun upadi pohmah 380 ning in dantat a si lai. Lamtuk le Zokhua khua kar i caw a fir ṭhan vemi pa zong hi kan hlathlai cuahmah lio a si i kan tlaih khawh a si ahcun phungning in dantat a si ve lai tiah Hakha sakhan hmu nih a chim chap. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net kan thawng chimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Run si hnem ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sung hna.